Most recently, inkosi ngangumhlaba Matanzima of abathembu on their passing on. Lowo ngusekela mongameli weli umnumzana David Mabuza ngethuba ebevula ngokusesikweni indlu yeenkokheli zemveli nezama Khoi ngalentsasa. Wathulele umnqwazi ekhahlela kubantwana bomgquba abathe bakhothama kulonyaka uphelileyo nasebutsheni balonyaka. Ukhahlele ke nakwingwevu yasebathenjini esanda kukhothama unkosi ungangomhlaba Matanzima. Umnumzana Mabuza uthi uRhulumente uxhalabile zeziganeko zokusweleka kwabakhwetha kweli ingakumbi kwiphondo laseMpuma Koloni. As government, we remain concerned about the continued incidents of death of young people who participate in customary initiation, particularly in the province of the Eastern Cape. Wathulele umnqwazi nekomishoni ejongene nemiba yeenkokheli zamaKhoi ngomsebenzi wayo oncomekayo wokujonga nokuchonga ezona nkokheli zamaKhoi siselungelweni lokukhokela. We pledge to provide all the necessary support to the Commission as it undertakes the important and groundbreaking work which includes documenting this history and the consideration of applications for the recognition of Khoisan leaders. Usekela mongameli ukwakhuthaze abantwana bomgquba ukuba baqhubeke badlala indima yabo kuphuhliso lwamaphandle. Our constitutional, legislative and governance architecture affirms the centrality of traditional leadership institutions in the development of traditional communities to advance progressive realization of socio-economic rights and tackle poverty, unemployment and underdevelopment challenges. uRhulumente uthi uzibophelele ukusebenzisaneni neenkokheli zemveli kwaye uthi uyazihlonipha ngokupheleleyo.